Genesis 17. Darllen yr ddwy adnod gyntaf pan oedd Abram yn 99 mlwydd oed, ymddangosodd yr arglwydd iddo a dweud wrtho, mae fi yw Duw holl a lluog, rhodia ger fy mron a bydd berffaith. Gwnaf fy nghyfamod a thi ac amlhaf di'n ddirfawr. Wel, mae yna 2 blynedd ar 10 wedi mynd heibio ers y digwyddiadau buon ni'n edrych arnyn nhw. A bore yma ym Mhenod 16. Ac maen nhw wedi bod yn 2 mlynedd ar 10 hir iawn yn hanes Abram. Maen nhw wedi bod yn 2 mlynedd ar 10 heb un gair oddi wrth yr arglwydd. Mae yna dawelwch wedi bod. Mae Abram wedi gorfod aros ac mae'n cael ei brofi. Mae Duw wedi addo mab iddo fe, a mae blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn wedi mynd heibio a dim ateb o gwbl, dim cyflawniad o'r addewid o gwbl. A nawr mae Duw yn ymddangos i Abram, ac mae'n ymddangos yn y modd mwyaf rhyfeddol a hyfryd, ac mae yn ymddangos iddo fe gyda'r geiriau y mawr yma. Mae fi yw Duw holl a lluog. Mae rai ohonoch chi yn gwybod beth yw'r Hebraeg am y geiriau hynny, Duw holl a lluog. El Shaddai. Mae fi yw El Duw Shaddai, holl a lluog. A mae yna ddigon yn y geiriau hynny i Abram i addoli, dyna nath e, ac mae yna ddigon yn y geiriau hynny hefyd i ninnau i addoli Duw y prynhawn yma. Pwy yw Duw? Fe yw Duw El Shaddai. Fe yw'r Duw holl a lluog. Falle y prynhawn yma fod rhywun yn brwydro rhyw bechod yn ei bywyd nhw, neb arall yn gwybod amdano fe falle, a i chi bron a roi lan, a meddwl mae'n amosib i chi goncro y pechod hwnnw. Mae Duw yn dweud, mae fi yw Duw holl a lluog, El Shaddai. Falle fod amgylchiadau yn anodd arnoch chi ar hyn o bryd, a dych chi ddim yn gweld unrhyw oleuni o gwbl. A mae Duw yn dweud wrthych chi, mae fi yw Duw, El Shaddai. Does dim byd yn amhosib i fi, ydw i'n holl a lluog. Falle fod rhyw benderfyniad gan rai ohono ni wneud yn y dyfodol agos, a dyn ni ddim yn siŵr am y ffordd ymlaen ynglyn â'r penderfyniad yna. Mae Duw yn cadarnhau, yn sicrhau ni. Mae Duw holl a lluog yw efe. Does dim problem yn rhy fawr i Dduw sydd yn holl a lluog. Falle bod ni'n poeni am sefyllfa wlad. Mae lot o bobl yn poeni am sefyllfa wlad y dyddiau yma, ac yn ni'n gallu deall. Ni'n edrych ar y pethau o'n cwmpas ni, ac yn ni'n meddwl, pa o baith sydd i Gymru ac i Brydain fawr yn y dyddiau yma. El Shaddai. Mae Duw yn holl a lluog. Mae gallu newid pethau. Yn ni'n poeni am sefyllfa'r eglwys. Yn dydyn ni. Wy'n gwybod bod rai yn chi yn poeni am sefyllfa yr eglwys. Yn ni mor fach. A mae problemau amlwg gyda hynny. Ac yn ni moyn cynyddu. Beth yw'n cysur ni? El Shaddai. Mae Duw yn holl a lluog. Mae e'n gallu
newid pethau. Does dim byd yn amhosib i Dduw. Wel, dyna sut mae'n cyflwyno ei hun i Abraham, ond y gair pwysig yn y benod yw'r gair dechreuon ni edrych arno fe wythnos diwetha, sef cyfamod. Mae'r gair yn codi 3 gwaith ar 10 yn y benod hon, yn fwy nag unrhyw benod arall yn y Beibl. Fe ddechreuon ni edrych arno fe wythnos diwetha, fe ddechreuo Dduw gyflwyno peth wrth Abraham. Nawr mae'n ymhelaethu. Nawr mae'n rhoi mwy i Abraham. Mae'n egluro'r peth yn fwy. I ni am wneud yr un peth gyda'n gilydd y prynhawn yma. Felly ni ddim edrych ar bopeth, ond gallwn ni edrych ar rhai pethau. Ond, cofiwch, mae'n sefyll y cyfamod, beth bynnag sydd yn dod, mae'n sefyll oherwydd mae Duw yn Dduw holl y lluog. Fe wel Shaddai. 3 ffyrdd, a ni'n ôl gyda'r cyfle threnu prynhawn yma, bydd rhaid i chi falch i glywed. 3 sydd gyda ni y prynhawn yma, ar y cyfamod. I ddechrau, a ddewyd. A ddewyd. Yn y cyfamod, gydag Abraham, mae Duw yn rhoi addewidion. Gwerthfawr, cynhwysfawr, a mylochrog. A dyna yw'r cyfamod a ni. Mae Duw yn addo pethau i ni. Gan ni nodi 3 ffyrdd am beth yw'r addewidion yma a ni sydd yn y cyfamod yma gyda Duw. Yn gyntaf ac yn bwysicach, mae yna addewid o berthynas. Addewid o berthynas gyda Duw. Adnod 7. Dyma'r geiriau allweddol. Os chi ddim yn cofio dim byd arall, fi ddim yn lygo pan mae pregaethwyr yn dweud hwnna, achos mae fel petai ni'n disgwyl i chi ddim cofio dim byd arall. Ond fi'n gobeithio byddwch chi'n cofio pethau eraill. Ond os i chi ddim yn cofio dim byd arall am bregaeth hon ac am y cyfamod, cofiwch hyn. Beth yw'r cyfamod? Mae Duw yn addo hyn i fod yn Dduw i chi. Adnod 7. Sefydlaf yn gyfamod tragwyddol a thi, ac a ddisgynyddion ar dy ôl dros ei cenedlaethau, i fod yn Dduw i ti, ac i ddisgynyddion ar dy ôl. Meddyliwch am y peth. Dyma Duw yn dod at Abraham, ac yn dweud wrth Abraham, Abraham, rwy'n addo bod yn Dduw i ti. A phopeth mae hynny'n golygu. Rwy'n mynd i fod yn Dduw holl a lluog i ti. A dyna ar y ddewin. Mae yna berthynas yma. Mae Duw yn addo i ymroi ei hun i Abraham. A dyma sydd yn cael ei ail-ddweud trwy'r Beibl. Y geiriau hyn, byddaf yn Dduw iddynt, byddaf yn Dduw iddynt, byddaf yn Dduw iddynt. Yn ail, mae yna ddewid o fywyd ffrwythlon. Mae Duw yn dweud wrth Abraham i fod yn mynd i amlhau i y ddisgynyddion. Adnod 6. Gnaf di'n ffrwythlon iawn, a gnaf genhedloedd ohonont, a draw brenhinoedd allan ohonont. Gnaf, adnod 2, gnaf yng nghyfamod â thi, ac amlhaf di yn ddirfawr. Ac nid just addo mai Duw fan hyn i Abraham plant a disgynyddion,
Mae hynny yna, wrth gwrs i fod e. Ni wedi gweld hynny fwy nag unwaith. Ti'n mynd i gael plant. Ti'n mynd i gael disgynyddion lawer, Abraham. Ond mae yna fwy yma. Mae'n addo bywyd ffrwythlon. Bywyd arwyddocaol. Mae Abraham yn mynd i adael i ôl ar y byd. Mae yna waddol yn mynd i fod ar ôl i fywyd e. Mae fywyd e'n mynd i fod o bwys. A wedyn yn drydydd, mae yna ddewyd wrth gwrs o wlad sydd yn mynd i fod yn etifeddiaeth dragwyddol i Abraham. Dyw e ddim yn mynd i fod yn grwydryn ac yn bereryn i holl fywyd. Dyna yw ar hyn o bryd. Mae jyst yn crwydro. Does dim lle gyda fe. A mae Dyw yn dweud, fi'n mynd i roi etifeddiaeth i ti sydd yn mynd i fod yn dragwyddol. Ti'n mynd i gael cartref sydd yn barhaol. Ac wrth gwrs, mae Dyw yma yn newid enw Abraham. A ni wedi dod i'r pwynt yna. Mae Dyw yn dweud wrth Abraham, di ti ddim yn mynd i fod yn Abraham mwyach, ond ti'n mynd i fod yn Abraham. Dy ddim yn newid mawr yn y llythrennau, di e? Ond jyst un llythyren neu ddwy yn cael ei ychwanegu, Abraham. Mae Abraham yn golygu tad uchel, tad dyrchyfedig. Mae Abraham yn golygu tad i llaweroedd, tad i lluoedd. Mae yna chwarae ar eiriau yn digwydd yma yn yr Hebraeg, adnod 5. Ac ni ddenwyr di mwyach yn Abraham, ond yn Abraham, gan i mi dywneud yn dad i lu o genhedloedd. Mae Dyw yn addo gwneud Abraham yn dad i lu o genhedloedd. A chi'n gwybod, rydyn ni yn yr adnod yna. A mae Cymru fach yn yr adnod yna. Mae Dyw yn dweud mae'n amser yn mynd i ddod, Abraham, lle na fydd beth wy'n dweud wrth y ti wedi gyfyngu i un cenedl, ond i'r holl fyd. A mae yna genedloedd eraill, fel Cymru, yn yr adnod. Mae yna bobloedd lawer yn mynd i ddod i rannu yn yr un cyfamod. A mae Dyw yn gwneud fan hyn ag Abraham, a hynny trwy Iesu Grist. Dyma'r cyfamod felly a ni, y prynhawn yma. Mae Dyw, os ych chi'n Gristion, wedi mynd i gyfamod â chi. A mae hynny'n golygu bod e wedi gwneud addewid â chi. Fel ag Abraham. Ac yn y bôn, yn bwysica, mae'n addewid o berthynas i fod yn dduw i chi. Meddyliwch am hynny, ffrindiau. Cyn i chi fynd i'r gwely heno, meddyliwch chi am hynny. Oedd un awdur yn dweud, does dim byd gwell na hynny yn yr holl Beibl. Dim yn yr Efengil Ioan, dim yn yr epistol at yr Rufeiniaid, dim byd yn datgyddiad yn well na hynny fod Dyw yn addo i fod yn dduw i chi. Fod yna dduw gyda chi. Mae yna dduw sydd yn holl alluog wedi ymroi i chi. Os gaeth wedi fel hyn, mae e'n byw i chi. Rydych chi'n cerdded lawr y stryd, dyw pobl ddim yn gweld e, ond mae yna dduw gyda chi.
Sori ddod y fe lawr i lefel Disney. Ond, jyst mwyn cyflwyno'r peth, mwyn dod y fe droston, fe. Chi'n cofio Aladdin? Mae hwn yn ofnadw, dod y fe lawr i hyn. Ond chi'n cofio I gana, you ain't never had a friend like me. Wel, dyna ni, you ain't never had a friend, had a God like this. Does dim Dyw sydd yn addo I fod yn ddiw I rywun yn crefyddau'r byd, dynion sydd yn addo pethau I ddiw. Ond mae'n Dyw ni yn addo I fod yn ddiw I ni, I ymroi I ni. Darlun arall mwyn yn helpu ni gyfleu hyn. Falle'r darlun gorau, ond eto mae'n wan ydy yw pan mae yna ŵr a graig yn priodi. Ac ni wedi clywed am hyn gant o weithiau. Falle bod gŵr a graig wedi bod yn briod am flynyddoedd lawer, a wedyn mae raig yn mynd yn dost wedyn ni. A mae raig yn dost iawn, mae wedi chlymu, a mae'r gŵr yma'n edrych ar ei ôl I. A mae'n gwneud popeth drosti. Ac chi'n meddwl, pa mae'r dyn yn gwneud Sut mae'n gallu gwneud hyn? A bydda chi'n gofyn y gŵr, byddwch chi'n dweud, wel, blynyddoedd yn ôl, fe nes I adduned o flan lot o bobl. I take thee to be my wedded wife, to have and to hold, from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death us do part, according to God's holy ordinance. And thereto I plight thee my troth. Dyna ni, yn dyfa. Mae wedi addo o flan pobl fod yn mynd I edrych ar ôl I wraig. Ac mae'n cyflawni hynny. Mae'n dim ond yn darlun bach o beth mae Dyw yn addo fan hyn yn y cyfamod. I fod yn ddiw I ni. I ni'n canu, wel fe wnaid dos ymlaen. Heb ofni dŵr a thân, mae gennyt ddiw. Dyna fe. Mae Dyw yn addo I ni hefyd, nid yn unig I fod yn ddiw I ni mewn perthynas â ni, ond mae'n addo I gwneud ni'n ffrwythlon, fel gydag Abraham. Ni'n meddwl am ffrwyth yr ysbryd. Mae Dyw yn addo roi ysbryd glân I ni, a chynhyrchu ffrwyth. Mae'n addo bydd ein bywyd ni yn golygu rhywbeth. Fe fydd na effaith, fe fydd na bwrpas i'n bywyd. Beth yw un o problemau ein hoes ni? Pobl, a does dim pwrpas i'w bywyd. Meaningless. Mae Dyw yn y cyfamod yn dweud, byddai'n neud eich bywyd chi'n ffrwythlon, hyd yn oed chi saint yn resolfen. Be fydd pwrpas i'ch bywyd? Ellwch chi gael effaith ar y bobl. Ac mae'n addo lle I ni. Lle parhaol, dinas parhaol. Yma, hynny yw yn y byd yma, ni'n ddieithriaid ac yn Pererinion. Does dim dinas parhaus I ni fan hyn. Ond mae wedi addo lle I ni. Yn y nefoedd. Yn y ganan sydd I ddod. Dyma felly yw y cyfamod a ddewid. A ddewidion a ni. Gwni symud ymlaen. Yn air. Arwydd y cyfamod. The sign of the covenant. Mae Dyw yn gorchymyn wrth Abraham I enweidi yr holl wrywod yn ei deulu. Enweidiad yw llawdriniaeth weddol gymharol fach I symud y croen o ddiar y Rhan, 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 y
o gorff dyn, o'r rhan organ atgenhedlu y dyn. A mae Duw yn dweud wrth Abram i wneud hyn. I bob gwrw yn ei deulwydd, mae i'w enwedu nhw. Ac ar ôl hyn, mae pob babi sydd yn fachgen i gael ei enwedu ar yr 8fed dydd. 8 dydd, babi bach, mae gael ei enwedu. Sylwch, bawb, cyn mwyn ni'n mynd ymellach, os oedd Duw yn gofyn i enwedu ar fechgyn bach 8 blwydd oed, babis bach, doedden nhw ddim yn deall beth yn y byd oedd yn digwydd. Wir, dyw babis bach 8 mlwydd oed ddim yn deall beth sydd yn digwydd iddyn nhw. Doedden nhw ddim yn deall yr arwydd. Ond mae Duw yn gorchymyn iddyn nhw wneud. Mi'n dweud hynny, wrth gwrs, oherwydd dyma un o'r dadleuon yn erbyn ni sydd yn bedyddio ein plant. Fe fydd y rhai sydd yn anghytuno â ni yn dweud mae'r peth yn sili, oherwydd mae plant bach ddim yn deall beth sydd yn digwydd. Sut all babis bach ddeall beth yn y byd yw bedydd? Wel, mae Duw fan hyn yn gorchymyn wrth Abram i enwedu y bechgyn bach. Doedden nhw ddim yn deall. Felly, dydy e ddim yn dilyn fod yn beth hyrt. Felly, i ni fedyddio ein plant. Beth mae'r arwydd, yr enwedu yma, yn arwyddo? Wel, allwn ni siarad lot ar hyn, ond mae amser yn mynd, so rhaid i ni fod yn gyflym. Yn y bôn, roedd enwedu yn arwyddo puro, neu glanhau. Roedd rhaid torri ffwrdd, croen. Roedd hynny'n symbol o torri ffwrdd, tynnu ffwrdd y drwg. Tynnu ffwrdd yr hyn sydd yn aflan. Tynnu ffwrdd, torri ffwrdd yr hyn sydd yn halogedig ac yn frwnt, sef ein pechod ni. Dyna oedd ystyr yr arwydd yma, o Duw yn glanhau, yn puro. Oedd y ffurf wrth gwrs yn dangos nad rhywbeth arwynebol mo hyn. Roedd y ffurf yma yn dangos bod e'n ddwfn, fod e'n bersonol. Dyfe, mae Duw yn mynd yn bersonol. Ni'n siarad fan hyn, sori am hyn bawb am fod yn blunt, ond mae angen bod yn blunt. Ond ni'n siarad am rhan personol o'r corff. Yn dydyn ni. A mae Duw yn mynd fyna. Mae Duw yn mynd i'r bit intimate. Mae Duw yn moyn mynd yn ddwfn. Mae moyn yr arwydd yma yna. Achos mae e'n delio a'r peth mwyaf personol yn ein bywyd ni. Mae moyn mynd yn ddwfn. Mae moyn mynd i'r galon. Mae moyn delio a ni fyna y pethau nad oes neb arall yn gweld. Ond, hefyd ar ben hynny, nid jyst bod yn dewis rhywle sydd yn bersonol, yn private, yn intimate, ond dyma'r organ rhywiol i'r dyn. A mae Duw wedi addo mab iddo fe. Ti'n mynd i gael mab, Isaac. A cyn i'r mab ddod,
Mae Duw yn mynd i gyfamod ag e. Mae'n ymestyn i'r mab. Hefyd, mae'n ymestyn i'r disgynyddion. Cyn y cenhedlu fel petai, mae Duw yn dweud, wy'n mynd i fod yn dduw i ti ac i'r disgynyddion hefyd. Ond mae yna rybydd hefyd yn does yn yr arwydd. A rybydd yw hyn. All Abraham ddim wneud dim byd ar ben ei hun. All e ddim cynhyrchu plant fydd yn adnabod Duw. Dydy perthynas gwaed ddim yn sicrhau. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hyn. Dydy perthynas gwaed ddim yn sicrhau bod rhywun mynd i fod mewn perthynas a Duw. A dyna pam mae Duw yn rhoi yr arwydd ar y pwynt yna, cenhedlu, ar y pwynt sydd yn dod rhwng y gŵr a'r wraig. Mae angen i Dduw fod fyna. Mae angen i Dduw ymyrryd. Hyd yn oed yn y cenhedlu. Nawr mae'n wedi dod i ben i ni ers amser Iesu Grist. Beth sydd gyda ni nawr yw bedydd. A mae bedydd yn llawnach nag enwedi. Nid bechgyn i ni'n yn bedyddio, i ni'n bedyddio bechgyn a merched. Nawr, yn dydyn ni. Ond mae'r arwydd, ffrindiau, yn y bôn yr un peth. Beth mae bedydd yn arwyddo? Wel, mae bedydd yn arwyddo glanhad. Na pam ni'n defnyddio dŵr. Mae'n arwyddo golchi. Just fel roedd e'n wedi yn arwyddo torri ffwrdd pechod. Mae bedydd nawr yn arwydd o lanhad. Does dim gwad nawr. Does dim angen gwaed. A reswm am hynny yw mae Iesu Grist wedi arllwys gwaed ar ein rhan. Ond mae'r arwydd yr un peth. Ac yn y bôn, mae'r addewid yr un peth. I fod yn dduw i ni ac i'n disgynyddion ar ein hôl. I fod yn dduw i ni ac i'n plant. Ac os y'n ni'n dadau ac yn famau, i ni'n falch am hynny. I ni'n dal yn yr addewid hynny yn dyn ni. Na, dyw bedydd ddim yn garanti, ac i ni'n gwybod bod pobl wedi camdrin bedydd. I ni'n galw yn awr yn Cristno, ac mae bob math o ddwlu yn digwydd, ac mae pobl yn meddwl bod y plentyn bach yn ddiniwed ac yn, wel, nonsens sentimental yw e. Ond i ni'n credu bod yna rhyw arwydd pwysig yna yn y bedydd. Na, dyw'n plant ni ddim yn ddiniwed. Mae'n plant ni'n euog. Mae'n plant ni'n bechaduriaid. Ac angen maddeuant. Ond ni'n dod â'n addunedau i fagu y plant yn ofn yr arglwydd. Ac mae'r bedydd dal yn arwydd ac yn sel i ni o gyfamod Duw a ni ac am plant. Wel, dyna'r arwydd yn drydydd nawr ac yn olaf ac yn frysiog iawn.
Beth oedd adwaith Abraham i'r hyn i gyd, i'r cyfamod? Beth oedd ei ymateb i hyn? Wel, yn syml fe i fyddhaodd Abraham. Yna cymerodd, verse 35, ydy hwnnw 35? Neu ydy hwnnw'n 23, if ydy gweld nhw. 23. Yna cymerodd Abraham ei fab Ishmael, a phawb a anwyd yn ei di, neu a brynwyd a'i arian, pob gwryw o deulu Abraham, ac enweidodd gnawd ei blaen grwyn y diwrnod hwnnw. A'n dydy hwnna'n rhyfedd. Pob gwryw oedd yn teulu Abraham. Pidwch meddwl am teulu nawr, fel teulu o 5. Byddai teulu gyda fe o 300. Pawb oedd yn perthyn iddo fe. Cofio pan ath ei ymladd yn erbyn cedo'r Leomar, fe ath e 300 o ddynion. Pob un ohonyn nhw. A dydd yn ni, fe enweidwyd nhw. Ac Ishmael, ac fe enweidwyd Abraham ei hun yn 99 y diwrnod hwnnw. Adnod 3, beth oedd ymateb neu adwaith Abraham? Syrthiodd Abraham ar ei wyneb. Ie, dyna chi yr ymateb cywir i hyn i gyd. Syrthiodd Abraham ar ei wyneb. Mae fi yw Duw holl a lluog. Addoli Duw. Mae'n ymateb fel hyn oherwydd adnod 1, dyma oedd Duw yn disgwyl oddi wrtho fe. Mae fi yw Duw holl a lluog, rhodia ger fy mron, a bydd berffaith. A gweld ffrindiau, dyma dylai fod yn ymateb ni. Mae'r drefn yn bwysig gyda ni. Dyw Duw ddim yn mynd i gyfamod gyda ni oherwydd ni'n ymateb, oherwydd ni'n rodio ger i fronau yn berffaith. Na, dydyn ni ddim. Mae Duw yn mynd i gyfamod â ni ac yn gorchymyn ni i rodio ger i fronau yn berffaith. Beth ddylech ymateb chi fod heno os ych chi mewn cyfamod gyda Duw? Rodio ger i fronau yn berffaith. Am hynny, medde Iesu Grist, byddwch chwi gan hynny berffaith. Megis y mae eich tad nefol yn berffaith. Ond ych chi'n meddwl, allai ddim byw yn berffaith. Mae fi yw Duw holl a lluog. El Shaddai yw ei enw. Mae'n dweud wrthych chi i rodio ger i fron yn berffaith. Cwestiwn i orffen, ffrindiau. Ydyn ni mewn cyfamod gyda Duw? Dim ond chi sydd yn gallu ateb hwnna, a dim ond fi sydd yn gallu ateb hynny. Ydych chi mewn perthynas a Duw fel roedd Abraham? Ydy Duw yn Dduw i chi? Neu ydych chi yn yr hen fyd yma, fel mae Paul yn dweud wrth yr Effesiau, heb Dduw, heb Dduw, heb obaith yn y byd yma. Yn gobeithio fod pawb yma yn dod i hyn. Mae rai ohono ni wedi cael yr arwydd yma. Dylen ni feddwl am y peth. Mae rhan fwyaf o ni yma wedi cael ein bedyddio fel arwydd o'r cyfamod yma. Ydych chi'n ymateb i'r arwydd yna? Ydych chi'n byw yn ôl beth mae'r arwydd yna yn fod i ddangos yn eich bywyd? Sef eich bod chi'n rodio i flanau yn berffaith. Bod pechod wedi mynd. Neu ydy'r arwydd yn golygu dim i chi? Beth os ni'n ansicr
Sut all ni ddod i'r cyfamod yma? Wel, os ni ddim yn siŵr, rydyn ni'n gofyn i Dduw. Rydyn ni'n gofyn i Dduw am drigaredd. Dyna gyd i ni'n gallu wneud. Ac i ni'n dweud wrth Dduw, dwg fynnau i'r unrhyw gyfamod. Tyrda fi arglwydd. Dwi ddim yn siŵr beth yw hyn. Dwi ddim yn gwybod beth yw hwn yn iawn. Ond mae eisiau farna i, a dydy e ddim yn wir amdana i. Wi moyn bod mewn perthynas a thi. Dwg fynnau i'r unrhyw gyfamod. Na thorir gan angau na'r beth. Amen.